Alors, bienvenue, ça me fait un très grand plaisir qu'on se voit encore une fois. Donc, aujourd'hui, ce sera une séance pour l'économétrie, comme on a dit. Euh, donc, on va commencer par un petit rappel à ce qu'on a fait jusqu'à maintenant. Et après, aller directement à continuer tout ce qui est test partiel global parce on n'a pas parlé de ça, la séance l'est faite. Et après, on va entamer les exercices. Ça marche? On va entamer les exercices. Inch'Allah, jusqu'au يعني تنحس باللي راك vous avez bien maîtrisé le côté, ça marche. Et après, une fois qu'on termine les exercices et qu'on termine les applications qui sont euh, là, éventuellement liées à ce qu'on a fait, maintenant, vraiment, on peut passer à autre chose, ça fait? Voilà. Alors, نبداو دونك on a arrêté في la séance اللي فات. Ok, bienvenue. On a arrêté fin. Donc, on a arrêté les tests de signification. Yak. Les tests de signification, قلنا que comme la régression linéaire simple, on a deux tests de signification, un test de significativité partielle et un test de significativité globale. Ça marche. Test partiel, test global. On est d'accord là-dessus. Bien sûr, la question qui se pose, quelle est la différence? Bien, quelle est la différence entre les deux? يعني شنو هو le rôle ديال un test partiel وشنو هو le rôle ديال un test global. Bien. Après ça, on peut ajouter d'autres tests اللي كنديروا في la régression linéaire multiple. On n'a pas l'effet face la régression linéaire simple. À titre d'exemple, les tests des sous-ensembles, les tests de sous-ensemble, c'est-à-dire, فاش كنبغيو تيستيو la significativité ديال deux variables simultanément, يعني en même temps. Ça marche. علاش ما كانش عندنا في la régression linéaire simple? Tout simplement, حيت كانت عندنا une seule variable explicative. On peut pas parler d'un sous-ensemble des variables ou bien un sous-ensemble des coefficients. Bien. Il y a d'autres tests qu'on va aborder par la suite, sont un peu importants. Le test de la détection des saisonnalités par l'utilisation des variables indicatrices. Et autre test, le test de stabilité. Et le test de la signification de l'ajout des variables. Je vais expliquer davantage. Supposons que vous avez travaillé un modèle de régression linéaire simple. Y est expliqué par x1. On est d'accord? Vous avez fait le modèle, etc. Le modèle est globalement significatif. Après, j'ai posé une question. Est-ce que l'ajout, يعني la variable x2 le modèle, la variable x2, c'est-à-dire je suis plus dans la régression linéaire simple, mais je me situais dans la régression linéaire multiple, c'est-à-dire y expliqué deux variables x1, x2. Et j'ai posé la question, est-ce que l'ajout de la variable x2 a un effet significatif sur le modèle? Sinon, la variable x2, l'ajout ou bien l'existence de la variable x2 n'est pas significative. Ok? Donc, le test qui est le test de significativité de l'ajout des variables. x2 لقيته significatif. مزيان. واش إذا زدت x3 le modèle غيتزاد يعني la qualité ديال الموديل غتزاد autrement r carré va augmenter. Ça marche. Donc, il y a la discussion, c'est-à-dire il y a plusieurs tests qu'on peut effectuer la régression linéaire multiple, mais j'ai la régression linéaire simple. Et aussi les tests de restriction. Les tests de restriction. Ça marche? Donc, نشوفهم d'une façon plus vite, ماشي شي حاجة اللي importante. Ce qui est important, on a trois tests. Test student de significativité partielle, test Fisher de significativité globale et le test de sous-ensemble. Le test de sous-ensemble de Fisher. Ok? Fatima Khairi. Ok, on peut accepter. Ok. Bien.
Alors, ce qu'on a fait jusqu'à maintenant, بدينا بune spécification. بدينا بune spécification générale, une écriture générale y est égale constante plus une pente 1, c'est-à-dire le coefficient bêta 1 associé à la variable explicative x1, plus un autre coefficient bêta 2 associé à x2, plus jusqu'à bêta k. Voilà. Bêta k associé à la variable xk. Plus epsilon, comme d'habitude, les variables non prises par le modèle. Toute information, gars l'information omise, yani non prise par le modèle, omise. Le modèle, elle est synthétisée ou bien elle est inclue dans l'epsilon. Voilà. Après, comme d'habitude, à travers le principe du moindre carré ordinaire, MCO, on a pu à déterminer le bêta chapeau estimé, ou bien, pardon, le bêta chapeau du moindre carré ordinaire, et on a dit qu'il est égal à x' x moins 1 fois la matrice x' y. Voilà. On a bien détaillé les matrices, on sait bien c'est ce qui existe là-dedans et on sait bien les composantes de chaque matrice, ça marche. Yani voilà, ce qui est demandé. Yani pratiquement, ça arrive شنو كاين في exprime x, exprime y. D'abord غندوزو une application الا ما كنتيش عارف باللي يعني exprime x شنو كاين في exprime y شنو كاين, bien sûr غتغلط او ما غاديش يخرجوا لك les résultats. Ça marche. Après l'estimation, on a traité la qualité de l'estimateur. La qualité de l'estimateur, c'est-à-dire est-ce que l'estimateur est blue, best linear in-based estimator, c'est-à-dire best linear in-based estimateur, linéaire, c'est-à-dire la linéarité, la convergence et sans biais. Alors la linéarité, toujours, c'est une hypothèse qui est très forte. Déjà, par spécification, bien par hypothèse, on est dans le cas linéaire. L'effet entre les variables explicatives et la variable dépendante, c'est un effet linéaire qui se passe par des droites, non par des courbes, par titre d'exemple exponentielles, etc. Donc voilà, on est dans le cas linéaire. Donc voilà, on est d'accord là-dessus, valable. La deuxième hypothèse, il faut que le paramètre, ou bien il faut que l'estimateur soit sans biais, c'est-à-dire que l'espérance de bêta chapeau est égale à bêta. On a démontré ça, le résultat. Après, on a dit que pour que l'estimateur bêta chapeau soit convergent, l'estimateur bêta chapeau convergent, il faut que la limite de n tend vers l'infini. Voilà, quand on n, c'est-à-dire la taille de l'échantillon augmente, la taille de l'échantillon 4z, il faut que la variance de l'estimateur converge vers le 0. Ça marche? Donc il faut la variance de l'estimateur, c'est 0, voilà. Bien sûr, j'ai bien expliqué pourquoi la variance doit être minimale. علاش la variance خصها تكون minimale حيتاش tout simplement إلا كانت maximale ça va impacter la significativité partielle du coefficient, étant donné que la significativité partielle se fait par t calculé qui est le rapport entre le bêta chapeau module. Quand on dit module, c'est-à-dire la valeur absolue. Voilà. Parce que c'est un module flimat. Monsieur Jawad il savent ça. Donc voilà, le module, c'est-à-dire la valeur absolue. Module de bêta chapeau sur son écart-type. Voilà. Sigma chapeau de bêta chapeau. Voilà. Maintenant, bêta chapeau 1. Bêta chapeau 1. C'est-à-dire, il est quand la variance de bêta chapeau 1 importante, kbira, ça va impacter le t calculé. C'est-à-dire, t calculé, il va converger vers le 0. Voilà. Raimchi 0. C'est-à-dire que on converge plus au cas où
t calculé inférieur à t tabulé, c'est-à-dire au cas où on accepte H0, c'est-à-dire que le coefficient ou là, le paramètre n'est pas significativement différent de 0. C'est-à-dire, هنا عنده impact على la significativité partielle. Voilà. Après, donc, je fais que la variance de bêta chapeau, les variances des bêta en général, qui est la matrice ou la matrice minha oméga, la matrice fait les variances et les covariances des coefficients. En diagonale, les variances, variance bêta 0, variance bêta 1, jusqu'à variance bêta 2, bêta pardon, k, jusqu'à variance bêta k. Bien. Après, les extradiagonaux, on a les couvars. C'est-à-dire la covariance, c'est la covariance entre bêta 0, bêta 1, chapeau, voilà, etc., etc., etc. Ça marche. Voilà. Le diagonal fait les variances. J'ai dit que l'ordre des variables explicatives il est très important. L'ordre des variables explicatives, la spécification, elle est très très importante. C'est-à-dire, le modèle badi بالconstante ماشي هو واحد الموديل بادي بيتا 1 ومسالي بالconstante. C'est-à-dire فاش غتمشي تحسب لي بيتا 0 ما غاديش تعتبر لا فالور هذاك الفيكتور لا فالور الاولى اللي غتخرج لك فيها ما غاديش تعتبرها كوم بيتا 0 نو هذيك بيتا 1 بيتا 0 هي اللي غتلقى الاخرى. C'est-à-dire la spécification théorique ديال الموديل aussi elle est très importante. Bien. حيتاش هنا ما بقيناش كنخدموا بدي زيكواسيون كنخدموا بلي ماتريس quand on dit des matrices c'est-à-dire des compositions des lignes des colonnes l'ordre est très important. Voilà. Alors هاد la matrice oméga قلنا شحال كتساوي donc la matrice oméga est égale à combien la matrice oméga قلنا كتساوي la variance de l'erreur estimée voilà fois la matrice x' x moins 1. Voilà. Avec la variance de l'erreur, sigma carré de l'epsilon est égal au rapport entre la somme carrée résiduelle et n moins k. K, c'est le nombre des variables explicatives, moins 1. Ça fait s'il vous plaît, wesh مزيان bien. Ah oui, مزيان. C'est un petit rappel وصافي ماشي voilà. Alors après, دزنا l'équation de l'analyse de variation ou autrement l'ANOVA. Voilà. Donc دزنا l'ANOVA. فهاد l'ANOVA اشنو شفنا que comme d'habitude دائما نفس le cas il y a un seul cas particulier le cas des données centrées le cas des données centrées حتى الاخر وغنرجعوا ليه يعني تنساليو لي زيكزيرسيس ديال لو كا سامبل وغنرجعوا ليه il est très très simple ça marche. C'est-à-dire quoi les données centrées j'ai expliqué sur المره اللي فاتت فاش يكون عندنا دي فالور y ياك باش نحصروا على لي دوني سونطري ديال y كنحسبوا y بار. Après, quand on a un changement de variable ZI les valeurs centrées de YI est égal à YI moins Y bar. Pour l'ensemble du tableau, les valeurs de la variable. Ça marche quand on a les données centrées. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quand on fait la moyenne, la moyenne de la somme de ZI ou la Z bar. Z bar, il y a la somme des ZI sur N. Voilà, la somme des ZI, c'est la somme de YI moins Y bar. C'est 0. C'est la somme de y, il y a ny bar, moins ny bar, c'est 0. Donc voilà, c'est le cas des données centrées, c'est-à-dire qu'on a les sommes des variables qui sont 0. Autrement, qu'on a les moyennes des variables qui sont 0. C'est les 5, le cas de la régression linéaire simple, c'est-à-dire les modèles sont constants, ou les modèles avec des données centrées. Ok, alors
قلنا que Flanova, l'équation de l'analyse de variation s'écrit comme suit. Alors, on a la somme carrée totale. La somme carrée totale, ما بقاوش نقراو les abréviations. Non. Qu'est-ce qu'on veut dire par la somme carrée totale? C'est la variabilité, تغير, ou la variation totale de la variable y. تغير بحال قلنا la variation. فاش كنقول لك variation شنو هي؟ هي la somme de yi moins y bar carré. شنو هي هذه؟ C'est n fois la variance de y. داكشي علاش كنفرقوا ما بين la variation ou la variance. La variance, c'est la variation moyenne. La variance, c'est la variation moyenne. فاش كنقول لك variance, c'est-à-dire la variation مقسومة على n. C'est la variation moyenne. فاش كنقول لك variation, c'est la variation moyenne fois n, c'est-à-dire n fois la variance. Ça marche? Voilà. Donc, la somme carrée totale est égale à quoi? Est égale à la somme de y moins y bar carré, la somme carrée expliquée plus la somme carrée résiduelle. La somme carrée expliquée plus la somme carrée résiduelle. Somme carrée expliquée, c'est la variabilité de y due aux variables ou bien expliquée par les variables choisies. Les variables choisies, le contraire ديالهم شنو هو؟ كنقولوا يا اما variable choisie يا اما variable omise. Omise c'est-à-dire oublié, يعني ما خديناش, يعني ما كاينش في les x. Ça marche omise. Alors variable omise فين غيكون في le résidu, في l'epsilon. C'est-à-dire هذيك la variation التغير اللي كيكون بسبب les variables omise كنجمعوه في somme carrée résiduelle. Ça marche. Donc voilà, somme carrée expliquée, c'est la variation de y due aux variables choisies. Voilà, la somme carrée expliquée, c'est la variation de y due aux variables choisies. Voilà. Donc, هنايا est égal à la somme de y chapeau moins y bar carré plus somme carrée résiduelle, c'est la différence. Le résidu, c'est la différence entre la valeur réelle et la valeur estimée. Principe du modèle carré ordinaire carré. Voilà. Ça marche. Donc voilà, développement matriciel des équations de l'effet. Somme carrée résiduelle, c'est la même chose. Donc somme carrée totale est égale à y prime à la y, c'est-à-dire la somme de yi moins n y bar carré matriciellement بحال somme carrée résiduelle est égale à y prime y moins voilà la somme de y chapeau y chapeau prime y chapeau. Ça marche. Et après شنو غيبقى لنا la somme des carrés expliquée, c'est y chapeau. Voilà, somme des carrés expliquée. Somme des carrés expliquée est égale à y chapeau y dans le prime transposé moins n y bar carré. Voilà, نفس الحاجة غير ماتريسيالمون كتعاود تكتب داك الشيء. Ça marche? Bien. Après l'analyse de variation, la qualité du modèle, donc la mesure de la qualité des modèles, le coefficient de détermination noté R carré. Voilà. Le coefficient de détermination R carré est égal à combien? Est égal le rapport entre la somme des carrés expliqués et la somme des carrés total. Le cercle هو somme des carrés total. في le cercle عندنا deux zones, juge ديال les zones. عندنا la zone par exemple, voilà. Ça marche. Ou le reste, la zone blanche, il y a le reste. La zone orange, il y a somme carrée expliquée. C'est-à-dire, je n'ai R carré.
c'est le pourcentage au fait le cercle, pardon, fait le cercle orange, on a les x, x1, x2, jusqu'à x4, ou bien xk, pardon, k variable explicative. Donc, c'est-à-dire quoi? La somme, le r carré, le coefficient de détermination simple, allez, c'est le coefficient de détermination, c'est le pourcentage de quoi? De la variabilité de y due aux variables choisies dans la variabilité totale. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire, شحال كتمثل la variation ديال les variables اللي خساريت comme des x comme des variables explicatives من la variabilité totale ديال y. داكشي علاش كنديروا le rapport ما بين somme des carrés expliqués somme des carrés total. Ça marche? Alors, on n'a pas que le domaine de définition de le coefficient 0, 1, deux cas particuliers, r carré égale à 0, فاش كيكون عندنا somme des carrés résiduels égale au somme des carrés total, r carré différent de 0, فاش كيكون عندنا somme des carrés, pardon, différent de 0, c'est égale 1, deuxième cas particulier, somme des carrés résiduels égale à 0, autrement dit, somme carré expliquée égale au somme carré total. Voilà. Après, قلنا que le coefficient le cas des échantillons petits, يعني في le cas des petits échantillons, ممكن انه يكون بيزي ولا ممكن انه يكون فوس يعني ما يكونش ريبريزونتاتيف داكشي علاش كنحسبوا ce qui s'appelle le coefficient de détermination ajusté r carré bar. Voilà. كيتسمى le coefficient de détermination ajusté ولا le coefficient de détermination corrigé بحال c'est-à-dire quoi كناخذ le coefficient le simple coefficient كندير ليه la correction كندير ليه l'ajustement. C'est-à-dire qu'on a les petits échantillons. La perte de le degré de liberté est égale à 1 moins n moins 1 sur n moins k moins 1 fois 1 moins le simple. Voilà. C'est le coefficient de détermination ajusté. Ça marche? Après من هادشي درنا دونك بدينا في دونك هنا فين حبسنا بدينا في les tests de significativité. Voilà, بدينا في les tests de significativité. Alors on commence d'abord le test de significativité partielle باش تبقى لنا واحد ساعة وصرف les exercices. Alors les tests de significativité partielle comme d'habitude. Alors on a combien شحال عندنا من coefficient في هذا le modèle شحال عندنا من coefficient في هذا le modèle ديال la régression linéaire multiple. D'accord, explicatif. Voilà, on a K variable explicative. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire 4 plus 1. C'est quoi? On a 4 plus 1. on a K plus un coefficient. On a K Les plus un coefficients, oui. coefficient, oui. عندنا coefficient. ولكن quand on parle de la significativité partielle يعني sans constante. Voilà, انا فهمت شنو بغيتي تقول يعني عندنا ممكن تسيو حتى la significativité partielle ديال la constante. يعني autrement dit ممكن نديرو K plus un test de students. Voilà. مزيان هاد الديليغاسيون. Donc voilà, عندنا K variable explicative ولكن عندنا K plus un coefficient. K variable explicative ولكن عندنا K plus 1 coefficient. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire نقدروا نديروا K plus 1 test de students. K plus 1 test de students. Voilà. Alors, نبداو بلو cas général, après نمشيو le cas particulier. Le cas général هو donc deux hypothèses comme d'habitude, H0 et H1. Dans H0, il y a l'hypothèse défavorable. L'hypothèse اللي احنا ما باغيينش ناكسبتيوها كنسميوها l'hypothèse défavorable, l'hypothèse nulle. هي اللي ما باغيينش. C'est-à-dire غتهز داك لو كا بيسيميست
وغتحطو في هاد شنو هو لو كان اللي ما باغيش هو ليغاليتي. لو كان اللي انا ما باغيش نطيح فيه هو ليغاليتي، ستادير واحد الكوفيسيون كيلكونك بيتا جي سميو بيتا جي ايغال ا ان élément k. Voilà. Un autre coefficient bêta g différent de k. Pardon, le même coefficient dans une autre hypothèse. Voilà. Bêta g différent de k. Ça marche. Donc, les deux hypothèses, il y a le test students. Alors, sous l'hypothèse nulle, c'est-à-dire on suppose que l'hypothèse nulle, elle est acceptée. Elle est acceptée. باش نبينو soit bien sûr يعني réellement راه on doit accepter H0 soit on doit la rejeter. شنو كنسميو في الماط هذا البرهان بالخلف n'est-ce pas. n'est-ce pas, c'est juste ça marche. Donc voilà, on suppose que H0 il est vrai, c'est-à-dire que H0 il est vrai en se basant sur l'hypothèse. Alors on a H0 bêta G égale à 0, c'est-à-dire نقدروا نحولوا هذا لو شيفر لهذا G وغيعطينا que bêta G moins K égale à quoi? Égale 0. Alors le T calculé est égal le module, la valeur absolue de bêta G moins K. Voilà, pardon, la valeur absolue de bêta G moins K sur l'écart type de bêta G. Sur l'écart type de bêta G. Ça suit une loi de Students. Bien sûr, ça dépend de la table symétrique alpha sur 2 et n moins k moins 1. Voilà. Bien sûr, c'est le degré de liberté. Ok? Donc, on a deux possibilités, deux interprétations. Quand t calculé supérieur à t tabulé, c'est-à-dire le t lu, voilà, fait le cas, oui. Oui, je m'en. Pardon, يطلع لي. Ah oui. Alors, t calculé supérieur à t lu, c'est-à-dire que on rejette, voilà, on rejette l'hypothèse H0, c'est-à-dire quoi fait le cas? L'interprétation, mais qu'est-ce qu'on est significativement différent de 0? Non. Qu'est-ce qu'on est significativement différent de K? C'est un cas général. C'est le cas général. Le coefficient il est significativement différent de K. Ça marche? Après, deuxième cas, CT calculé inférieur à TLE. Là, c'est le contraire, c'est-à-dire qu'on va accepter H0, c'est-à-dire l'interprétation. Le coefficient bêta G, il est significativement égal à K. Significativement égal à K. D'abord, le cas, il est qu'un différent de 0, ça me dérange pas. Il est qu'un différent de 0, ça me dérange pas. Il me serait dérangé. Ouais, il est qu'un K égal à 0. Il est qu'un K qui est 0. Il est qu'un différent de 0, c'est-à-dire tester le coefficient et qu'on égal à 1 ou égal à 2, c'est déjà un effet. C'est déjà un effet. Je ne sais pas si c'est يكون égal à K, différent de K, mais qui ne dérange pas. ولكن يكون égal à K, c'est-à-dire K égale, pardon, K est différent de 0, ça ne me dérange pas. K égale à 0, ça me dérange. Comment on aime? عرفتش فهمتوا ليدي ديالي اللي بغيت نوصل هنايا او نو؟ لأنك تيكون الفاريابل فوا باردون الكوفيسيون فوا الفاريابل غيساوي صفر، يعني داك الفاريابل اصلا ما كاينش. Effectivement. C'est-à-dire, il est quand le K égal à 0, ou il est quand le coefficient qui est K ou K égal à 0. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire l'effet de la variable à la Y, il est nul. C'est-à-dire avec le variable اللي خديت
خصني supprimer autrement. Signifier quoi? Signifier, نرجعوا l'idée que il est qu'un différent de 0, c'est déjà un effet. Il est qu'un différent de 0, déjà là qu'il existe هذا l'effet, ça ne me dérange pas. Il est différent de 0. ولكن il est qu'un cas égal à 0, هذا c'est un cas particulier. Il est qu'un cas égal à 0, c'est un cas particulier. هو اللي باش كنخدمو souvent. Alors le cas particulier de la significativité partielle, هو شنو? Quand H0, donc un coefficient bêta G égale à 0 directement, et H1 différent, bêta G différent de 0. Voilà. Alors, fait le cas, c'est un cas simple. Donc voilà, c'est le cas particulier, pardon. Donc, t'es calculé, on suppose que H0 il est vrai, ou bien on accepte H0 et on suppose qu'il est vrai. Donc, t'es calculé sous cette hypothèse nulle, كتساوي شحال. Donc, bien sûr, des bêta G moins 0, c'est bêta G. Donc, rendre directement la valeur absolue de bêta G. علاش كنديروا la valeur absolue? حيت il se peut ان l'effet ديال الفاريابل يكون négatif. وفاش غتحب تي كالكولي غتلقاها نيجاتيف. سينيفي غتقول بلي تي كالكولي انفيريور تي تابولي نو. علاش؟ حيت ما درتيش فالور ابسولو. دونك بيتا جي سور l'écart type estimé de بيتا جي. هاد l'écart type estimé فين غنجيبو من la matrice oméga, la matrice des variances covariances. Ça marche? Ça suit une loi de student, alpha sur 2 ça dépend de votre table, n moins k moins 1 degré de liberté partout. Vous savez? La règle de décision, c'est la même chose. T calculé supérieur à TLU, on accepte. On rejette, pardon. T calculé inférieur à TLU, on accepte. Bien. Le cas favorable, c'est lorsqu'on rejette. Lorsqu'on rejette à 0. On passe maintenant deuxième catégorie des tests. Le test global. Le test global, là autrement le test de Fisher. Alors, le test, ce qui est très important, il a la régression linéaire simple. La régression linéaire simple, كانت عندنا واحد لا ليزون بين لو فيشر ولو ستودنت. شنو هي؟ إلا عقلتو في لا ريغريسيون لينيير سامبل في S5 كانت عندنا واحد الحاجه كتربط التيست ديال فيشر مع التيست ديال ستودنتس. شفناها في S5. هي عندها ديك اف كالكولي مع هي كنديرو واحد لا كومباريزون ما بين اف كالكولي و اف زعما تيوري. Non, c'était pas ça. في la régression linéaire simple, كاين واحد الحاجه كتربط ما بين le test de student et le test de Fisher. Réfléchissez-vous. Vraiment, il est on a dit que f calculé في la régression linéaire simple كتساوي شحال؟ كتساوي t au carré calculé. Il a حسبتي t calculé في la régression linéaire simple ديال بيتا 1 غتلقاها كتساوي f calculé. Pourquoi؟ شحال كتساوي عندنا هذيك الكويفيسيون بيتا 1 شابو sur sigma ديال بيتا 1. Donc هذه اللي رفعناها au carré, c'est-à-dire quoi? Qui est égal à bêta 1 chapeau carré sur la variance, يعني l'écart type carré c'est la variance de bêta 1 شفناها شنو هي la variance de l'erreur sigma carré de l'erreur fois
ou la divisé par la somme de xi moins x bar carré. ياك donc من هنا est égal à bêta chapeau carré la somme de xi moins x bar carré ياك sur la variance de l'erreur qui est égal à bêta chapeau carré la somme de xi moins x bar au carré ياك la variance de l'erreur شنو هي؟ هي la somme des carrés résiduels sur n-2 هذه بيتا شابو carré la somme xi moins x bar carré شنو هي بالنسبة لكم؟ شفناها هي la somme des carrés expliqués وهذه شنو هي؟ c'est f calculé voilà donc f calculé كتساوي t calculé au carré c'est-à-dire quoi؟ شنو كيعني هذا الشيء في لا براتيك démonstration etc هذا الشيء ما كيهمنيش شنو كيعني t calculé est égal à f calculé c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire que la régression linéaire simple y est égal à bêta 0 plus bêta 1 x1 plus epsilon c'est suffit un bêta 1 تكون significative pour dire que le modèle elle est globalement significative هذا هو اللي بغيت نسمع donc si suffit ان بيتا 1 تكون significative باش نقولوا بلي ان الموديل il est globalement significative علاش قلت هذا الشيء en se basant sur cette règle que f calculé est égal à t calculé carré voilà la même chose la régression linéaire multiple sauf que la règle de f calculé est égale à t calculé au carré ne marche plus ما بقاتش خدامه في la régression linéaire multiple non mais il a qu'un seul coefficient c'est-à-dire il a le modèle y est égal à bêta 1 x1 plus bêta 2 x2 plus bêta 3 x3 plus epsilon suffit مثلا ان بيتا 3 ولا l'effet ديال la variable x3 يكون significative باش نقولوا بلي الموديل est globalement significatif واخا بيتا 1 و بيتا 2 ما تكون significative ça marche c'est-à-dire il a بغينا دابا نديروا la reformulation pendant la formulation ديال les hypothèses ديال le modèle Fisher ولا le test pardon Fisher شنو غيكونوا les hypothèses h0 voilà h0 امتى غيكون لو موديل نون سينيفيكاتيف جلوبالمون سيل فو بلي غير غدموا معايا شويه عقلكم امتى هذا الموديل غيكون نون سينيفيكاتيف جلوبالمون الا كانوا كاع لي كويفيسيون ايغال زيرو يعني اوترومون اش زيرو شنو غيكون فيها بيتا 1 ايغال بيتا 2 ايغال جوسكا بيتا ك ايغال زيرو إلا كانت غير وحده significative راه لو موديل ديريكتومون غيكون globalement significatif H1 au moins il existe au moins voilà au moins il existe واحد الكوفيسيون بيتا جي différent de 0 c'est-à-dire quoi هاد la deuxième hypothèse c'est un test student يعني coefficient واحد c'est un test student c'est-à-dire il y a qu'un seul coefficient significatif le modèle directement il est globalement significatif s'il vous plaît واش فهمتوا هاد l'idée باش ما ديرش un test de student وتلقاه significatif وتجي الفيشر تقول لي لا ماشي significatif s'il vous plaît واش فهمتوا فاش ما كيكونش تفاعل ما كنكونش ساتيسفي كنقول واقيلا راه ما فهموش واقيلا سيل فو بلي واش مزيان صراحه الجوج ديال الكونيكسيون واحد جوج دقائق هذه اوكي نعاود اوكي نعاود
ما كتبلوكاش ما كتبلوكا ليكرون يعني داكشي اللي كنكتب اون باراليل مع داكشي اللي كنقول. لا لا داكشي هو هذاك. بيان فوالا. الوغ نعاود باش لي زامي هذا c'est un point très très important. OK. Alors j'ai dit que la régression linéaire simple في S5 قلنا que واحد la formule donc عندنا le modèle YT égale bêta 0 plus bêta 1 xt simple هذا plus epsilon t عندنا واحد لا فورمول كتقول بلي ان اف كالكولي ديال تيست جلوبال كتساوي تي او كاري كالكولي ديال تيست بارسيال تي او كاري كالكولي ديال تيست بارسيال. مزيان هادشي شنو كيعني بالنسبه لكم؟ هذه هي لا كيسيون اللي طرحت قبيله. هادشي شنو كيعني بالنسبه لكم؟ كيعني شنو هاد تي كالكولي ماشي بيان سور ديال بيتا زيرو. بيتا زيرو ما كندويش عليها ديال بيتا 1 بيان سور تي كالكولي ديال بيتا يعني تي 1 كالكولي ça marche. donc تي كالكولي ديال بيتا 1 الا كانت تي كالكولي ديال بيتا 1 الا كانت تي كالكولي ديال بيتا 1 سينيفيكاتيف راه لو موديل جلوبالمون سينيفيكاتيف. هذه هي لا سينيفيكاسيون ديال هاد الفورمول. مزيان دابا كنطرح عليكم سؤال واش هاد الشيء valable في la régression linéaire multiple. واش هاد الشيء valable في la régression linéaire multiple. oui j'ai dit oui علاش؟ حيت شفنا que في le modèle de régression linéaire multiple y de t égale bêta 0 plus bêta 1 x1 plus bêta 2 x2 plus bêta 3 x3 plus epsilon 3 variables explicatives. Voilà. Après بغيت نشوف la significativité globale, c'est-à-dire بغيت نحسب f calculé ديال هاد لو موديل. فوالا قبل ما نحسب اف كالكولي خصني نحط لي زيبوتيز. ديال التيست جلوبال دو فيجر. لي زيبوتيز شنو هما؟ عندنا اش 0. هاد اش 0 اشنو كتقول لك؟ الا مشينا بهاد ليدي ديال لا ريغريسيون لينيير سامبل سيتادير il suffit ان واحد الفاريابل يكون سيغنيفيكاتيف لو موديل جلوبالمون غيكون سيغنيفيكاتيف. اش 0 puisque c'est une hypothèse pessimiste, hypothèse défavorable. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire امتى غيكون لو موديل جلوبالمون نون سيغنيفيكاتيف؟ الا كان واحد لو كويفيسيون ايغال ا زيرو. الا كان واحد لو كويفيسيون ايغال ا زيرو. الوغ اش زيرو شنو غتكون بيتا 1 ما كندخلش زيرو ما داخلاش. واخا تكون لا كونستانت ايغال ا زيرو لو موديل جلوبالمون ما غيتامباكتاش. بيتا 1 égale bêta 2 égale bêta 3 في لو كا جينيرال jusqu'à bêta k. bêta k égale à 0. هذه هي h0 ديال التيست جلوبال في لا ريغريسيون لينيير مولتيبل. h1 كتقول que il existe au moins على الأقل au moins واحد le coefficient bêta g. il existe واحد le coefficient bêta g ممكن يكون واحد ممكن يكون جوج تلك. donc g égale à 1 jusqu'à k. واحد le coefficient il existe واحد le coefficient bêta g différent de 0. donc هاد les deux hypothèses كيمكننا اننا نقولوا كو الا كان واحد الكويفيسيون من بيتا 1 حتى لبيتا ك ماشي بيتا 0 بيان سور من بيتا 1 حتى لبيتا ك سينيفيكاتيف. مثلا الا كانت غير هاد بيتا 2 سينيفيكاتيف راه لو موديل جلوبالمون غيكون سينيفيكاتيف. s'il vous plaît واش l'idée il est clair؟
Les autres? Ok. Bien, ce sont des hypothèses. Bien sûr, باش vérifier ou باش accepter ou rejeter ou telle hypothèse, il faut que donc effectuer le test. Alors sous H0, on doit calculer واحد ال f calculé qui est égal à quoi? Alors دائما داكشي علاش قلت لكم que l'économétrie ديال الاي 6 اللي فاهم مزيان اي 5 ما يحتاج حتى واحد في الاي 6 حيت داكشي سامبل بحال غير دوبليك بحال كنعاودوا هادشي كنعاودوا بأون اوتر ايماج سني با راه نفس الحاجه ça marche donc في لا ريغريسيون لينيير سامبل اف كالكولي شحال كانت كتساوي فوالا شي واحد يذكرنا اف كالكولي شحال كانت كتساوي somme de carré expliqué على somme de carré résidu. somme des carrés expliqué Sinon, على واحد merci على واحد على somme des carrés résiduels على n moins واحد اللي هي moins 2 voilà ولا ما نكتبش n moins 2 باش تبان n moins k moins 1 k le nombre des variables explicatives مزيان هنا شنو عندنا واحد بوركوا واحد seul variable une seule variable explicative هنا n moins 2 pourquoi 2 حيتاش une seule variable explicative k égale à 1 c'est-à-dire le cas ديال la régression linéaire multiple f calculé غتساوي selon داكشي اللي قلتو donc somme des carrés expliqués sur quoi donc une seule variable هنا عندنا k variable donc k variable effectivement sur somme des carrés résiduels على n moins k moins 1 صافي bien sûr هانتوما la loi de كي 2 باش تزاد عندنا هاد مسيو كي 2 باردون باش تزاد عندنا هاد مسيو فيشر ياك كان محتاج جوج ديال لي كي 2 كي 2 1 و كي 2 2 ça marche donc la loi de Fischer c'est un rapport entre deux qui 2 la loi de Student c'est un rapport entre une loi normale centrée réduite et une racine qui 2 la loi normale centrée réduite c'est un centrage et la réduite une loi normale centrale يعني une loi normale simple par la théorème centrale limitée une loi de qui 2 c'est un somme carré d'une loi normale centrée réduite هذا لو باساج راه il est très important فاش كتفهم هذا لو باساج ما بين لي لوا راه كيولي داكشي هاد لي اف كالكول وهاد الشيء يعني لي تيست اون جينيرال راه كيولي عندك سامبل جدا يعني داكشي بسيط ça marche بدينا من لا لوا نورمال العادي سونطرينا غيدوينا جينا لا لوا نورمال سونطري ريدويت بلا تيوريم سونطرال ليميتي تي سي ال شفنا هادشي في الغابيل ديال اس 5 اوكي après la loi normale centrée réduite il a درنا la somme z i سوي loi normale centrée réduite 0 1 la somme ديال z i ما بقاش تبع loi normale centrée réduite ولا une loi de qui 2 n degré de liberté après il a درت qui 2 il a درت z مقسومه على الغاسين دو كي 2 كيعطيني ستودنت ما بقاش كي 2 ولا لوا نورمال سونطري ريدويت il a درت كي 2 1 مع كي 2 2 لي رابور ديال لي 2 كيعطيني فيشر داكشي علاش لا طابل ديال فيشر كيكون عندها جوج ديال لي دوغري دو ليبرتي pourquoi حيت سي ان رابور دو 2 كي 2 هذا سي ان كي 2 1 لو دوغري دو ليبرتي الاول فوالا رابور دونك لو دوغري دو ليبرتي الاول هو ك و لو degré de liberté الثاني هو n moins k moins 1 voilà ça suit une loi de Fischer avec 2 degrés de liberté pardon c'est n k
n moins k moins 1. Bien. Ça fait? Bien sûr, le scénario que vous savez bien, f calculé supérieur à f tabulé, on le rejette à 0. F calculé inférieur à f tabulé, on accepte. Bien sûr, le test, نقدروا نديروه soit بالصوم دي كاري اكسبليكي اكسيتيرا. سينو الا ما كانش عندك هادو وما قدرتيش تحسبهم راه تقدر ديرو بلو. فوالا. تقدروا ديروا بالار كاري. دونك ار كاري سور كا على واحد ناقص ار كاري sur n moins k moins 1 هذه راه est égal à la somme des carrés expliqués sur k مقسومة على la somme des carrés résiduels sur n moins k moins 1 sans démontrer. إلا بغيتي démontrer غير قسم هاد somme des carrés expliqués هادي قسم المقام على somme des carrés total وقسم البسط على somme des carrés total وديفلوبي غطيح في هادي نيشان. Ça fait? Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? سي محمد، الا كانت ان سوبيريور ا 30 كيفاش كنحسبوا اف كالكولي؟ إلا كانت n supérieur à 30 نحسبوها بهاد الطريقة نيس. في الطابلو ديال فيشر مثلا عندنا واحد لا فالور ما غاديش نلقاوها مثلا في مثلا فيشر كنلقاو لي فالور مثلا واش نقول لهم، يعني نلقاو 1 2 3 4 5 6 نقدر نلقاو مثلا ما نلقاوش شي فالور مثلا 49 فهمت كسي عبد الله. يعني فلوكا مثلا فاش غيكون مثلا عندنا n كتساوي 200 مع جوج ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف غتعطينا n موان 3 غتعطينا 1997 197. دونك هاد 197 ما كايناش في لا طابل. هاد في هاد لوكا راه لي لوجيسيال كيعطيوك ديريكتومون لا اف كالكولي، حيت اصلا انت بيديك ما غاديش دير هاد الطرافاي. فهمتيني سي عبد الله؟ فاش غتكون 200 ولكن تقدر تكون مثلا قل، يعني تكون داخله في قل من 100 نجي با كومبري مثلا 71 باغ اكزومبل، ما غاديش نلقاوها في طابلو ديال فيشر. وي ايفيكتيفمون مثلا 71 غير 60 الفوق ما كنظنش بلي كاينه 60 في لاطابل ديال فيشر. جو مو رابيل صراحه ما عاقلتش مزيان مي ما كنظنش بلي غتكون فيها 60. ان توكا في لا ريغريسيون لينيير مولتيبل ما كنبغاوش نخدمو ب سميتو بلا مان صافي. داكشي غير تفهم لو برينسيپ وصافي. ابخي لو لوجيسيال اللي هو فوالا ما كاينش مثلا غير لو دوغري د ليبرتي الاول فوالا كيعطيك واحد دي بروبوزيسيون. يعني تقدر دير غير ماجوراسيون مثلا من 60 الا كانت عندك 76 غتمشي نيشان الكبيره هي 80 مثلا، يعني كدير ماجوراسيون صافي. اما لا فالور اكزاكت ما كايناش، سينو غدير لا شنو سميتها الانتربولاسيون. هادشي اللي بغيت نقول، واش فالابل ديك وي فالابل. كنا خدمنا بها في الشونتوناج. وي فالابل كتعطي دي فالور اكزاكت زعما. مثلا عندك واحد لا فالور ما عقلتش صراحه دير عليها مزيان، عندك واحد لا فالور ما بين 150 حتى ل 200 راه تقدر دير الانتربولاسيون اللي ما بين هاد اللغه طيح فيها نيشان. لا فالابل بيان سور فالابل. شكرا. ولكن فلوكا في العموم غيعطيك لا فالور ديال اف كالكولي كيحسبها لوجيسيال. سينو غيعطيك دي في اللوجيسيال كيعطيك دي زيطوال. يعني الا كانوا فيها مثلا 2 زيطوال راه سينيفيكاتيف و 5%، الا كان فيها 3 زيطوال راه سينيفيكاتيف 1%، ايطوال وحده نجمه وحده راه سينيفيكاتيف 10%. مارشي الا ما كان فيها حتى ايطوال نون سينيفيكاتيف. فوالا جيسبر كو هادشي واضح باش ما نلقاوش دي بروبليم ابري في لي زيكزيرسيس. J'espère que ça c'est clair. Voilà. Donc, directement la troisième catégorie des tests. Voilà notre ouvrage. La troisième catégorie des tests, le test
de sous-ensemble. اشنو كيعني هاد لو تيست دو sous-ensemble. Le test de sous-ensemble هو l'exemple, on a un exemple concret. Voilà. Supposons عندنا le modèle suivant, y est égal à bêta 0 plus bêta 1 x1. هذا لو موديل خصني نديرو في شي بلاصه ونبقى غير نكوبيه نحطو ديما كنكتبو 4 المرات في حصه ولا اكثر. بيتا 1 x1 بلس خصني نصرح على شي سوليوشن بيتا 2 x2 jusqu'à bêta k xk plus epsilon. Voilà. دير سي محمد، دير دابا داك الموديل اللي كتبتي، سير الكوبي سيليكسيوني كلشي، راه غيعطيك كوبي وخليها معلقه، يعني وقت ما بغيتي تكولي غتكولي بحال لا زون تكست، بحال غتكوبي زون تكست. داك سيليكسيون راه سيليكسيون عندك هنايا، سيليكسيون راه سيليكسيون راه هي الله يسهل عليك. سيليكسيون هذيك اللي تما، لا فهاديك سيليكسيون فوالا. دير دابا كوبي فوالا. صافي تبقى تلصق دابا وقت ما بغيتي تلصق. ما قلت انا صاحبي من الاساك. اللي يقول لنا شحال هادي انا من الاساك صاحبي، وانا كنكتب هذا الموديل 4 المرات والله الا شكرا كون ميرسي. يقول لنا شحال هادي. Ok. Alors, j'ai dit que le test des sous-ensembles, شفنا que le test de sous-ensemble باش تفهموه هو بحال ليكزامبل فاش كنقول لك لي كومبورتمون انديفيدويل دي ميناج، كتقول لي هذيك راه الميكرو ايكونومي. مزيان. كنقول لك لا كونسوماسيون فينال ناسيونال، لو ريفوني ناسيونال، كتقول لي الماكرو ايكونومي. فاش كنقول لك لا كونسوماسيون ريجيونال كتقول لي لا ميزو ايكونومي، ستادير لا ما بين الميكرو والماكرو. Ça marche, la mésoéconomie. Bien. Le test de significativité partielle, c'est un plus de détails. يعني كنمشي للفاريابل une seule par une seule, variable par variable. هذا هو le test students. Le test Fisher كيتيستي كلشي، يعني كيتيستي كا variable explicative واش le modèle globalement significatif ou pas. Bien. Le test ديال le sous-ensemble. Le test ديال le sous-ensemble هو واحد لو تيست ما بين تيست جلوبال و تيست بارسيال. كومون؟ يعني ما كيتيستيش فاريابل واحد وما كيتيستيش كاع لي فاريابل، ولكن كيتيستي واحد لو سوز دي فاريابل. يعني نقدر مثلا نشوف واش بيتا 1 مع بيتا 2، واش بيتا 1 و بيتا 2 سينيفيكاتيف سيميلتانيمون. هذا هو لوبجيكتيف ديالو سيميلتانيمون. يعني نقدر نتيستي واش بيتا 1 ديفيرون او ايغال 1، بيتا 2 ديفيرون او ايغال 2، بيتا 3 ديفيرون ايغال 0. يعني نقدر نعطيهم لي فالور لي بغيت دون فاسون سيميلتاني. هذا هو لوبجيكتيف ديالو، هذا هو لو تيست دو سوز انسومبل. مزيان، نجيو نتعرفوا على هذا لو تيست. الوغ le mot clé ديال هاد لو تيست هي هاد لا سيميلتانيتي. ندير واحد نقص شويه زكريا، نقص شويه. دونك لا سيميلتانيتي هو l'objectif ولا هو لو مو كلي ديال هاد لو تيست. c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire كنتيستي سيميلتانيمون. ça marche. alors هنا ما عطاوناش دي ديتاي، ولكن نقدروا حنا نديرو دي ديتاي باش تفهموا مزيان. alors لاش زيرو في هاد لو تيست دو سوز انسومبل، مثلا بغينا نتيستيو 3 فاريابل، قلت لك تيستي ليا سيميلتانيمون بيتا 1 شابو ايغال 1، بيتا 2 شابو égal à 2, bêta 3 chapeau égal à 0. 3 tests. ولكن ماشي غتيستي كل واحد بوحدو. الا تيستي كل واحد بوحدو هذا هو لو تيست ستودنت اللي عارفين ديجا.
غير عوض ما تيستي بزيرو تيستي ب 2 ولا عوض ما تيستي بزيرو تيستي ب 1. سي لو تيست ستودنت دابيتود اللي كنا كنخدموا به. ولكن سميتو يعني كما كنقولوا الجديد فين كاين هو انك خصك تيستيهم كاملين سيمultanément. هذا هو لو تيست دو سوز انسامبل. ستادير كنجي كندير ان فيكتور واحد لو فيكتور بيتا 1 بيتا 2 حتى البيتا 3. دونك عندنا 3 فاريابل تيستي ايغال فيكتور. شنو هما لي فالور؟ بيتا 1 قلنا غنتيستيوها بارابور واحد par rapport à 1. Bêta 2 par rapport à 2. Bêta 3 par rapport à 0. هذا هو لو فيكتور اللي غنتيستيو به. هذه هي ليبوتيز H0. H1 بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 ولكن هاد المرة ماشي ايغال ديفيرون 2 1 2 0. فوالا مزيان. ها هما لي زيبوتيز حطيتهم. دابا خصني اشنا هما لي زيليمون امبيريك باش غنفاليدي ولا غنروجتي اس 0. الوغ هاد لو تيست كيتدار بلا لوا دو فيشر. سي ان تيست فيشر. اوكي سي ان تيست فيشر. الوغ عندنا اف كالكولي est égal 1 sur Q, le Coulomb. Le Coulomb, هو le nombre des coefficients testés. هو le nombre des coefficients testés. شحال Coulomb le Coulomb شحال كيساوي في هاد لوكا ديالنا حنايا؟ كيساوي 3. فوالا هاد لو كولون في هاد لوكا ديالنا كيساوي 3 حيت كنديستيو بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 ثلاثه ديال لي كويفيسيون. ça marche fois donc les bêta chapeau Q ياك moins les bêta bar Q fois l'oméga moins 1 des bêta chapeau Q. Ah oui, نسيت واحد الحاجة. بيتا chapeau Q moins bêta bar Q transposé. Après غنديمونطريو علاش كنحطو ترانسبوزي تما حيت tout simplement غير خصنا يتحقق عندنا الكونديسيون ديال لا ملتيبليكاسيون. fois dernièrement نفس الحاجة ولكن sans transposer. Donc bêta chapeau Coulomb moins bêta bar Coulomb ولكن هاد المرة sans transposer. هذا ça suit une loi de Fischer à Coulomb n-4 degrés de liberté. Donc ça suit, donc F calculé suit une loi de Fischer 2 degrés de liberté Q n-K moins 1. اوكي دابا انا عارف باللي لو تروك دابا فين كاين. اشنا هما هاد بيتا شابو موان كولون بيتا كولون اوميغا موان 1 بيتا كولون وهاد لي كومبوزون شنو هما ياك دي ماتريس هذوك اللي كنسموهم. effectivement ce sont des matrices. alors هنايا كان عندنا ان فيكتور غنديرو ترانسبوزي. دونك لو فيكتور شنو هو؟ فيكتور سي اون ماتريس كولون. يعني واحد لا ماتريس كتكون فيها اون سول كولون كتسميوها ماتريس كولون. فيها بزاف ديال لي لين ولكن اون سول كولون. ماتريس لين سي اون ماتريس فيها اون سول لين وبزاف ديال لي كولون. العكس ديال ماتريس كولون. ça marche الماتريس لين والماتريس كولون سي لانفيرس. alors هنا بيتا شابو كولون. دونك نحاولوا في هاد لوكا ديالنا باش نعرفكم واش فهمتوا. نحاول في هاد لوكا ديالنا نجبدوا هاد لا كومبوزونط نحددوا هاد الماتريس.
في هاد لوكا ديالنا فوالا هي الماتريس قدامكم. في هاد لوكا ديالنا بيتا شابو كولون موان بيتا باركولون شحال كتساوي؟ هذا سجل الماتريس. دونك غتساوي دونك فوالا هادو سو سون دي شابو. دونك غتعطينا بيتا شابو 1 ناقص 1 بيتا شابو 2 ناقص 2 بيتا شابو 3 ناقص 3 n'est-ce pas? زيرو ماشي ثلاثة. Ah oui, pardon. 0. Ok. Donc فاش غنديرو ترانسبوزي نسيبوزو مثلا هادي عطاتنا نعطيهم دي فالور. هادي عطاتنا موان 5 هادي عطاتنا موان 4 هادي عطاتنا 1. فوالا فاش غنديرو الترانسبوزي ديال هاد الماتريس كي غترجع ماتريس لين موان 5 موان 4 1. دابا لا كيسيون كي سو بوز علاش رديتها هكا كانت ماتريس كولون رديتها ماتريس لين كان لا ديمونسيون ديالها هي 3 1 رديتها 1 3. هذا هي السؤال هذا هو السؤال الاول 1 3. نخليو عندنا هذا السؤال ونمشيو نعرفوا اوميغا شنو هي. اوميغا موان زا ماشي حتى اوميغا موان زا. هاد دايرين لوميغا فيها ترونس نعم السي حسين دايرين فيها الاخر بيتا شابو موان بيتا لا بيتا كيو موان بيتا دوك ترانسفيرسي ترانسبوزي. راه درنا ليها ترانسبوزي هي هادي. اوكي سي حسين وي بيان. دابا لا كيسيون سي حسين هي علاش داروا لها ترانسبوزي ياك مزيان. هاد اف كالكولي شنو هي؟ لا ديمونسيون ديال اف كالكولي شنو هي؟ سي ان سكالير. لو سكالير في لي ماتريس في الالجبر لا لين لا ديمونسيون ديالو هي 1 1. سكالير عدد يعني لا ديمونسيون ديالها كولون لين با بلوس. دونك انا شنو خصني دابا نقلب؟ خصني ندير فاش غندير هاد لي 3 ملتيبليكاسيون عندي 3 ماتريس 3 ملتيبليكاسيون خص يعطيوني شنو؟ يعطيوني ديمونسيون 1 1. سيل فو بلي واش شادين معايا لو فيلتر واش شادين معايا الطريق حيت فاش كنسكتو كنعرف باللي راه ما درتش خدمتي مزيان. s'il vous plaît les autres واش ça va مزيان ولا نعاود؟ les autres ok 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 contrôle V الله يسهل عليك ود السي عبد الله. عندنا لو موديل سويفون ça marche زينب. عندنا هاد لو موديل فيه كا فاريابل اكسبليكاتيف ياك حنا بغينا ان تيست دو سوز انسامبل. قلت que le test de sous-ensemble هو واحد لو تيست intermédiaire يعني وسطي ما بين le test de student de significativité partielle ou le test Fisher de la significativité globale. Bien. هذا هو le test de sous-ensemble. Après من هاد لو تيست دونك من هاد لو تيست de sous-ensemble خصني ندير deux hypothèses comme d'habitude. deux hypothèses. شنو هما لي زيبوتيز؟ H0 H1 ياك. الوغ H0 شنو هي؟ انا نجي نكتبها شويه بعيده. دونك H0 انا باغي نتيستي سيميلتانيمون. قلنا كو لو تيست دو سوز انسومبل سي ان تيست سيميلتاني يعني كنتيستي في نفس الوقت لا سينيفيكاتيفيتي ديال 3 ولا ديال 2 جوج الفوق يعني 2 et plus variables
mais en même temps يعني simultanément كيتسموا les tests de simultanéité. Ça marche يعني les tests de sous-ensemble de simultané. Ça marche. Donc عندنا bêta 1 égale à 0, bêta 2 égale à 3, bêta 3 égale à 4. انا باغي نتيستي لاتيغاتيتي بار سيمultané ديال بهاد لي كويفيسيون اللي عطاونا هنا. ياك الوغ اش 0 شنو هي؟ اش 0 كنسيبوزي باللي ان هاد لي كويفيسيون اللي عندي بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 est égal هاد لي كويفيسيون اللي عندي ولا هاد لي فالور اللي عطاونا 0 3 4. هذه اش 0. اش 1 شنو هي؟ زين هي H1 يعني بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 ديفيرونت لهادوك effectivement donc هاد les coefficients simultanément sont différents de 0 3 4. مزيان هاد لو تيست ديال لا ديال لي سوز انسومبل سيمultané قلت كو سي ان تيست فيشر. يعني شنو خصني نحسب واحد اف كالكولي ولا كانت اف كالكولي سوبيريور اف طابولي كنغوجتي اس 0. بيان دونك هاد اف كالكولي شحال كتساوي؟ هذا هو دابا لو تروك. هاد اف كالكولي كتساوي واحد على كيو. هاد كيو يا زينب هو لو نومبر ديال لي كويفيسيون اتيستي. دونك في هاد لوكا ديالنا شحال كيساوي؟ في هاد لوكا اللي قدامنا شحال كيساوي؟ كولون 3. كولون كيساوي 3. علاش؟ عندنا بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 كنتيستي simultanément 3 coefficients 3 variables. Ça marche. Donc 1 sur Coulomb fois هذه c'est une matrice bêta chapeau Coulomb moins bêta bar Coulomb transposé. شنو كيعني هاد بيتا شابو؟ شنو كتعني هاد بيتا بار؟ هاد بيتا شابو هما هاد لي كويفيسيون هما هادو، ولي بيتا بار هما هادو اللي هما هاد لي فالور. نورمالمون جينيرالمون زعما شنو غنكتبو نورمالمون؟ غنكتبو اش 0 شنو هي؟ اش 0 هادي سي اون ماتريس سيل فو بلي هادي سي اون ماتريس. دونك بيتا شابو ولا بيتا كيو égal à bêta bar Q. هذه شي ماتريس فيها كولون يعني فيها 3 تقدر تكون 3 4 اكسيتيرا اكسيتيرا. بيتا بار هما لي فالور اللي عطاوني نتيستيهم يعني نتيستي بارابور ليهم. زين مزيان. مزيان. بيتا شابو كولون موان بيتا بار كولون ترانسبوزي. بيان هنا من هنا كتبدا المساله. يعني من هنا كنطرح سؤال علاش داروا ترانسبوزي. ياك مزيان نخليو هذا السؤال فوا لوميغا موان 1 لوميغا موان 1 ديال لي بيتا كولون. ما درتش اوميغا موان 1 حيت اوميغا موان 1 اوتر شوز. اوميغا موان 1 بيتا كولون غنرجع ليها وغنقول لكم علاش كتبت بيتا كولون فوا هادي بترانسبوزي. غنجي غنعاود اوتر اكريتور ولكن سون ترانسبوزي. بيان هاد اف كالكولي قلنا la dimension ديال هاد لا ماتريس سي ان سكالير عدد. اف كالكولي ما خصهاش تكون ماتريس خاص تكون عدد باش نقدر نكومباريها مع اف طابولي. هاد اف كالكولي لا ديمونسيون ديالها هي 1 1.
La dimension de là, il y a 1, 1. Ok? Alors, je vais démontrer que la multiplication de les trois matrices, matrice 1, matrice 2, matrice 3, غتعطيني هاد لي ماتريس لا ملتيبليكاسيون ديال 1 فوا 2 فوا 3 غتعطيني ان سكالير دو ديمونسيون 1 1. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا حنايا دابا ياك مزيان. الا رجعنا لهاد ليكزومبل فيكتيف اللي خدينا دونك لا ماتريس بيتا شابو كولون موان بيتا بار كولون شحال غتساوي؟ غنجي غنفتح قوس فوالا هي بيتا 1 شابو ناقص بيتا بار 1 كولون شحال بيتا بار باردون 1 شحال غتساوي؟ زيرو. بيتا 2 شابو ناقص بيتا بار 2 شحال كتساوي؟ 3. بيتا 3 شابو ناقص بيتا بار شابو اللي كتساوي 4. فوالا انا حسبناه. Et après, supposons que مثلا هاد الشيء غيخرج لنا مثلا moins 3 0 moins 1 مثلا exemple. دونك هادي شنو هي دابا؟ هادي سي لا ماتريس بيتا شابو كولون موان بيتا بار كولون. مزيان زينب بيتا بار مزيان. الا درنا ترونسبوزي هاد لا ماتريس دابا اللي قدامك لا ديمونسيون ديالها شحال؟ 3 1 ياك 3 لين اون كولون ماتريس كولون صافي. الا درنا ترونسبوزي ديالها c'est-à-dire بيتا شابو كولون موان بيتا بار كولون غيعطينا شحال؟ لا ديمونسيون تولي واحد 3. غتولي واحد 3 فوالا 1 3. دونك نجيو لتحت هنايا نرجعو للماتريس واحد نكتبو لا ديمونسيون ديالها اللي لقينا دونك هي واحد 3. والماتريس الثانيه راه نفسها هادي دونك هادي شحال لا ديمونسيون ديالها قلنا 3 باردون ماشي 2. وحده كتكون فيها ترونسبوزي في دالة. ايفيكتيفمون دونك وحده غتكون واحد 3 وحده غتكون 3 1 صافي. دونك دابا بقات لنا شنو؟ بقى لنا نعرفوا شنو كاين في الداخل ديال لا ماتريس اوميغا موان 1 بيتا 0 باردون اوميغا موان 1 بيتا كولون ياك مزيان. خصها تكون حتى هي 3 واقيلا الص محمد ولا لا؟ خصها تكون 3 ولكن السي حسين لا كيسيون اللي غنطرح واش هاد لوميغا فيها غير واش هاد لوميغا في الاصل ديالها ماتريس دوردر اون سي حنا عارفين بلي في الدياغونال ديال لوميغا كاينين لي فاريونس ديال بيتا 0 حتى بيتا كا اون سي كو سي اون ماتريس كاري ولكن واش لا ديمونسيون ديالها 3 في الاصل لا فيها كا بلس 1 effectivement ما لا ديمونسيون ديالها ماتريس كاري دوردر كا بلس 1 فاش نقول ماتريس كاري دوردر كا بلس 1 c'est-à-dire كا بلس 1 كا بلس 1 ça marche. donc la question دابا qui se pose هي شنو هي هاد البارتي اللي خديتي من هاد لا ماتريس اللي غنخدم بها هاد لو تيست ياك s'il vous plaît واش متبعين معايا لا كيسيون كي سوبوز دابا هاد لا ماتريس اوميغا مثلا عندنا 4 ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف وانا كنت خدام غير بثلاثه اشنو غيكون في هاد لا ماتريس 4 ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف من بيتا 0 حتى بيتا من بيتا 0 حتى البيتا 5 ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف من بيتا 0 حتى بيتا 4 دونك هنا غتكون عندي لا فاريونس ديال بيتا 0 ياك هنا غتكون عندي لا كوفاريونس بيتا 0 بيتا 1 هنا غتكون عندي لا فاريونس بيتا 1 هنا غتكون عندي لا كوفاريونس بيتا 1 بيتا 0 ماتريس سيميتريك. ابخي عندنا لا كوفاريونس بيتا 0 بيتا 2 la covariance bêta 1 bêta 2 la variance ديال بيتا 2 après هنا غتكون عندنا la covariance
bêta 1, bêta 2. La covariance bêta 0, bêta 2. La covariance bêta 0, bêta 3. La covariance bêta 0, bêta 0, pardon, 0 ou 1 ou la سميتو راه بحال بحال. Donc bêta c'est la covariance ماشي bêta 0 plutôt. C'est la covariance bêta B3 B1. bêta 1, oui, effectivement. Bêta 1, bêta 3. Après la covariance bêta 2, bêta 3. C'est bêta 3, bêta... Non, pardon. C'est La la... variance ديال ولا لا لا باردون. هنايا أطلق لنا لا La بيتا. covariance ديال بيتا 2 بيتا 3. Effectivement. Bêta 2, bêta 3. Bêta 2, bêta 3. Tiens, أنا راني مقلوب بالناس. Bêta 2, bêta 3. Après, عندنا la variance bêta 3. etc etc. Donc هنا غتكون عندنا لا covariance bêta 2. حنا نحبسو غير في سميتها bêta 3. Donc la covariance bêta 2 bêta 3 باش تعرفوا بلي هادشي باش ديرو بيديك. La covariance bêta هنايا غتكون عندنا la covariance bêta 1 bêta 3. وهنايا la covariance bêta 0 bêta 3. Voilà, matrice symétrique. Bien. Voilà. Alors, دابا انا كنتيستي ثلاثه ديال لي فاريابل بيتا 1 بيتا 2 وبيتا 3. اشنا هي لا ماتريس اللي غناخد فين هي البارتي اللي غناخد. دونك كنجي هانتوما عقل خصها تكون ماتريس سيميتريك. هادي متفقين فيها ديك لوميغا موان 1 بيتا يعني غنجبد بعدا دابا غير لوميغا باردون باش ما نمشيوش غالطين. هادي سني با موان 1 هادي غير اوميغا عاد غنجبدها عاد غنحسب الانفيرس ديالها. اوكي دونك باش ناخد هاد لا ماتريس اشنا هو الكوفيسيون الاول سي بيتا 1 ياك وشنو هو الكوفيسيون الاخر بيتا 3. اشنو غنجي ندير غناخد دياغونال. فوالا غنسطر على الدياغونال هي هادي الدياغونال. اي ابخي غناخد ماتريس كاري فوالا زكريا ليس ديريكت في العصا donc j'ai dit bêta 1 bêta 2 bêta 3 matrice carrée. donc voilà هذه هي لا ماتريس اللي غناخد دابا. هذه هي اوميغا ماشي اوميغا موان 1 هذه هي الله اوميغا بيتا كولون اوميغا بيتا كولون. فاش غتحسب ليها الموان 1 ما غتفقدش يعني لا ديمونسيون ما غتبدلش كتبقى لا ديمونسيون هي 3. الوغ مثلا نديرو غنديرو لا مولتيبليكاسيون بهكا. دونك ندير لا ماتريس 3 فوا 2 غتعطينا شحال لا ديمونسيون. دونك غتمشي 3 مع 3 غتعطينا 3 3 هنايا 1 3. دونك فوالا لا ديمونسيون ديال اف كالكولي شحال هي 1. C'est-à-dire la condition de la multiplication de les matrices elle est valable. Sinon هنايا داكشي علاش توجور خصك تبدا بترانسبوزي وتسالي بالماتريس العاديه. الا بديتي العكس لا ça marche s'il vous plaît. واش مزيان كنتمنى جيسبر هاد لي 3 راه ما كتبدلش الا كنتي كتيستي 4. بيان سور هاد لا ستركتور كتبقى هي 1 4 4 4 4 1. كنتي كتيستي 5 ديال لي كوفيسيون 1 5 5 5 5 1. توجور هذيك اف كالكولي خصها تعطيك ديمونسيون 1 1 باش تسمى ان سكالير باش تقدر تحسبه يعني ان سكالير عدد. جيسبر بلي لو تيست il est clair. مزيان
Et ça va. C'est très bien. Croyez-moi بلي هذه هي لا باز ديال ليكونوميتريس تي الا ميتريزيتي هادشي راه الله يجعل البركه راه كاع داكشي اللي غيجي ابخي تبقى تسمع بشي موديلات غتبقى تقول غير واش كاين هادشي متى الناس خرجوا هادشي وكذا ولكن فاش كتمشي تقراه غتفهمو في ساعه زعما ماشي ما يحتاجش ان ايفور ولكن لا باز ديالو هي هادشي ça marche donc voilà on a terminé le test de sous-ensemble هذا c'est le test de sous-ensemble ديال le Fisher donc Fisher en la régression linéaire simple عندنا un seul test Fisher اللي هو test global ولكن في la régression linéaire multiple عندنا Fisher كيتستعمل في 4 catégories دي تيست 4 catégories دي تيست ها حنا دابا درنا 2 global partiel غنشوفوه مازال في لو تيست دو شو وغنشوفوه مازال في لو تيست دو ريستريكسيون ça marche يعني فاش كنزيد دوطر فاريابل اكسبليكاتيف ياك اشنو كيوقع لو موديل لو شونجمون ديال لو موديل Alors, comme d'habitude, nous avons une question quelconque, l'intervalle de confiance de la variance d'erreur. L'intervalle de confiance de la variance d'erreur. L'intervalle de confiance, les variances, عموما ماشي غير خذها كقاعدة يعني comme principe. Les variances عموما كيتيستاو ماشي عموما يعني 100% كيتيستاو باللوا د كي 2 يعني لا فاريونس كيتيستاو باللوا د كي 2 sauf si الا كانت عندي اون طاي تري غران ديال ليشانتيون هنا كنحتاج اون ابروكسيماسيون فيغ لا لوا نورمال سون تري ريدويت كنحتاج اون ابروكسيماسيون vers la loi normale sont très réduite mais en général le test de variance s'effectuait par la loi de Ki2 ça marche. Du coup, l'intervalle de confiance de la variance qui est stable la loi de Ki2 ou le Ki2 a le degré de liberté DDL. Alors l'intervalle de confiance de la variance je vais dire كناخذ le DDL ياك le DDL ولا لاحظتوا معايا كنضربوه في la variance les barrés donc في la variance مثلا ديال x divisé par le qui de 1 ياك le qui de 1 après كندير نفس الحاجه le DDL fois la variance Vx sur هنايا فين كاين الاختلاف le qui de 2 donc هذا le qui de 1 و le qui de 2 مختلفين bien sûr la condition شنو هي خاص le qui de 1 يكون supérieur ولا inférieur inférieur. Inférieur خاص واش هذا خاص يكون كبر على هذا سوبيريور يكون كبير خاص يكون كبير باش هاد لابارتي تكون هي لا بورن انفيريور دونك خاص يكون supérieur على Q de 2 voilà alors واحد كنقراه بانو موان الفا سور 2 وواحد اخر كنقراه بالفا سور 2 دونك الاول لو كي دو 1 كيتقرا بالفا سور 2 دونك هذا لو كي دو 1 سي او سوي دو الفا سور 2 هذا سي او سوي دو 1 موان الفا سور 2 فوالا هذا هو لو سامبل تيست الوغ الا جيت انا نسقط هادشي على لا فاريونس ديرور l'intervalle de confiance de la variance d'erreur هو شنو l'intervalle de confiance de la variance d'erreur هو le degré de liberté résiduel le degré de liberté de la variance d'erreur شنو هو n n moins que moins 1. effectivement donc n moins que moins 1 fois la variance de l'erreur estimée, sigma carré de l'erreur, sur le qui de dl alpha sur 2. Voilà, c'est la borne inférieure.
l'autre côté, n moins k moins 1 fois sigma carré de l'epsilon sur le qui de 1 moins alpha sur 2. S'il vous plaît, wesh mzien. Voilà, c'est l'intervalle de confiance de la variance d'erreur, pas plus. Ça fait? Voilà, ما واخا غنخليش ترجع لها قبل ما نكتبها. واخا فوالا. صافي شكرا. Ok, alors voilà. Je pense اليوم ضيعنا الوقت بزاف في l'explication, mais j'espère ما ضيعناش الوقت. J'espère que يعني هادشي اللي شرحنا اليوم واضح باش من بعد ما نحتاجوش كل مره نبقاو نرجعوا لي زيكواسيون. شي واحد فيكم يتطوع ويدير ان بون ريزومي في دي فeuilles blanches اكسيتيرا دي فلوريسون اكسيتيرا ويبارطاجي مع لي زوطر. حيتاش ما عرفتش واش عندي ان ريزومي سانتيتيك زعما على هاد لو كور ولا لا. فوالا. Alors, ce qui reste في notre chapitre, on a trois tests. Voilà, كاينين des applications ديال des tests ديال le sous-ensemble, voilà, راه كاينين après نخدموهم. Donc, ce qui reste, on a trois types de tests. هادشي analyse de variation, درنا, etc. Voilà. Alors, كاين le premier test كما قلت لكم هو لو تيست ديال لاجوت ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف. سيتادير كنبدا بان موديل فيه ان سول فاريابل x1 ابري كنبدا نزيد دوطخ فاريابل. فوالا x1 كنزيد ابري x2 فوالا هو زاد x2 x3 اكسيتيرا وكنشوف واش لا كاليتي ديال لو موديل كتزاد ولا لا. سا مارش. ابري عندنا واحد لوطخ تيست هو لو تيست دو شو. Le test de Shaw ou le test de stabilité des coefficients. C'est un test Fisher. C'est un test Fisher. Je sais qu'il y a un test de Shaw. نعطيكم un exemple concret. كنتي خدام مثلا على la question ديال le revenu مع la consommation. مثلا في le Maroc plus epsilon. Voilà, في le Maroc في واحد la période ديال 2000 ياك حتى ل 2020. دونك شحال عندنا ان كتساوي تي باردون ماشي ان تي كتساوي 20 ياك. الوغ ابخي انا جيت قلت لك شوف لو كومبورتمون ديال لا كونسوماسيون في لا بيريود 2000 حتى ل 2010 elle est différent على لو كومبورتمون من 2010 حتى 2020. Donc, c'est-à-dire quoi? C'est le comportement. Tu vas estimer y est égal bêta 0 plus bêta 1 c plus epsilon. Voilà. C de t, y de t. Voilà. Donc, le coefficient normalement, il est le coefficient stable. خص bêta 1 في هاد la période يكون كيساوي بيتا 1 في هاد لا بيريود باش ملي غاتيستيميه في لا بيريود ديال 20 طون غيعطيك نفس لو كويفيسيون. سينون الا كان لو كويفيسيون يعني الا كان لو كومبورتمون ديال لا كونسوماسيون في هاد لا بيريود الاولى ديفيرون على هاد لا بيريود الثانيه غيخرجوا لك الكويفيسيون ديفيرون. هنا كاين ان بروبليم دو ستابيليتي. فوالا نعطيتكم لانتويسيون ديال لو تيست. Et après, غنشوفوه في l'autre science ان شاء الله في لو لاندي. ما كرهتش نخدم معكم لو ديمونش ما عرفتش لو ديمونش اشنو قلتو؟ صافي
Si je veux- Ok, classique. Ah oui, oui, j'ai oublié, ça fait ça. Je m'excuse. Ça fait. Donc la prochaine séance, c'est Léona. C'est Léona. La,